Мухьаммад ибн Сирино къала аьлла: كنا عند أبي هريرة رضي الله عنه, цхьана хан чохь Абу ХӀурайрат волчуьнгахь дара тхо, وعليه ثوبان ممشقان من كتان. ТӀаккха Абу ХӀурайратан тӀедохана хеча а, коч а дара ветан духарах дина. فتمخط في أحدهما, тӀаккха цхьа духар хьа а лаьцна Абу ХӀурайрато шен мор цӀанбина. فقال, тӀаккха аьлла-кх Абу ХӀурайрато: بخ بخ, гора яӀ, гора яӀ, يتمخط أبو هريرة في الكتان. Абу ХӀурайрат ву-кх ветан духарца мор цӀанбеш аьлла. لقد رأيتني وإني لأخر فيما بين منبر رسول الله صلى الله عليه وسلم وحجرة عائشة مغشيا علي. Шен дага ма догӀу, аьлла Абу ХӀурайрато, Делан элчан минбарний, Ӏайшатан хӀусамний юккъехь кхетам чуьра а ваьлла, вожина Ӏиллаш вара ша. فيجيء الجائي فيضع رجله على عنقي. ТӀаккха цхьаъ тӀе а веана, шен лаг тӀе ког кхоттайра цо, ша кхетам чуьра ваьлла вожина Ӏиллаш волуш хьан. يرى أن بي جنونا, цунна моьттура ша овдал ваьлла Ӏиллаш ву. وما بي جنون, амма ва ма вацара ша, бо Абу ХӀурайрато, овдал ваьлла вожина Ӏиллаш. وما هو إلا جوع, ва ма вара ша, бо Абу ХӀурайрато, мацалло вожина Ӏиллаш. Дукха чӀогӀа ша мацвелла кхетам чуьра ваьлла вожина Ӏиллаш ма вара ша. Абу ХӀурайрато бо, и хан дага ма йогӀу ша, амма хӀинца, бо Абу ХӀурайрато, ветан духарца мор цӀанбеш ву-кх ша, аьлла Абу ХӀурайрато, رضي الله عنه.